Hupadas tonggokin, hudodingkon pujionku hubamu, Ham o Tuhanki. Ai lang husadari holongmu lang targanti, goluhku marhitei darohmu. Puji Ham ale Tuhanku, mandoding ahu ibagas uhurhu. Puji Ham ale Rajaku, sai puji ma. Haleluya, haleluya, tarpuji ma Naibata. Haleluya. Pasada hita ma uhurta, pungkah hita ma kebaktianta. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Gugun ma hata ni Kristus marianan i tongah-tongah nasiam, marhasoman gok hapentaron ma nasiam, marsiajaran, anjaha marsipasingatan, marhitei doding pesalam. Doding puji-pujian ampa doding partonduyon, dodingkon nasiam ma Naibata ibagas uhur nasiam, maruhur martarima kasih. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, mangkatahon tarima kasih do hanami hu Bamu, halani na dob ipatalar Ham diriMu marhitei hataMu. Togu-togu Ham ma hanami, ase ihaporluhon hanami mandalankon hataMu in. Pagolpa Ham ma hanami bani tanggung jawab, ase sirsir hanami marsiajaran domu hubani harosuhMu, ase hu Bamu isombahkon hanami doding ampa puji-pujionnami sadokah goluhnami. Amen. Puji hita ma Tuhanta marhiteihon doding Haleluya nomor 3 ayat 1 das hubani 2. Sonari tangaronta ma teks ambilan Minggu na tartulis bani Heber 5 ayat 5 das hubani 10. Sebagian humbani perikop, sintua ni malim na tongon do Kristus. Sonai do homa Kristus in, seng ipasangap dirini gabe sintua ni malim. Tapi Naibata do na dob mangkatahon hubani, Anakku do ho, sadari on do ho hutubuhkon. Bani ianan na legan homa ihatahon do, Malim do ho ronsi sadokah ni dokahni, mangihutkon orde ni si Melkisedek. Sanggah jolma ia, igalangkon do pangindoanni ampa elek-elekni marhasoman doruh banggal ampa iluh hubani na boi paluahkonsi humbani hamatean, anjaha itangihon do ia, gabe maluah humbani habiaran ai. Ai age pe Anak ia, iguruhon do pambalosion marhitei na tinaronni ai. Anjaha dob gabe gokan dear ia, jadi bona ni haluahon sisadokah ni dokahni ia bani ganup na mambalosisi. Igoran Naibata do ia malim mangihutkon orde ni si Melkisedek. Amen. Martuah ma na manangar hata ni Naibata anjaha na marimbagaskonsi. Amen. Paima itangar hita ambilan, puji hita ma Tuhanta marhiteihon doding Haleluya nomor 141 ayat 1 das hubani 2. Pasada hita uhurta, martonggo ma hita. Tuhan Jesus, tarima kasih isombahkon hanami hu Bamu, itompa Ham do tongon hauhuron na baru hubannami, ase margogoh hanami mambalosi Ham. Isuratkon Ham hubani ate-atenami hataMu, ase hataMu in ma tongon na gabe sipaihut-ihutkononnami. Ai ma malas ni uhur janah ulihnami bani na manjalohon Ham saborngin on, ase useihon Ham TonduyMu na pansing bani na manjalohon hatamu hanami, ase hatamu na ibogei, na ipabogeihon hanami, mamboan damei ronsi malas ni uhur ma tongon bani goluhnami. Amen. Hita haganup na hinarga ni Tuhanta Jesus. Ambilan partonggoanta saborngin on iondoskon hu tongah-tongahta, ai ma na humbani buku ni si Jeremia, bindu 31, mamungkah humbani ayat 31, janah iujungi bani ayat 34. Dear ase riap ma hita mambasa secara responsoria. Tonggor ma, na roh ma panorangni, nini Jahowa, bahenonku ma padan na baru bani ginompar ni Israel, pakon bani ginompar ni Juda. Sedo songon padan na hubahen bani ompung ni sidea, sanggah na hutogu-togu sidea, laho mamboban sidea luar hun tanoh Masir. Ai ma padan na niosei ni sidea ai, age pe Ahu Tuhan ni sidea, nini Jahowa. Tapi on do padan sibahenonku bani ginompar ni Israel, dob salpu panorang on, nini Jahowa, nahkononku do titahku hubagas ate-ate ni sidea, anjaha suratkononku do ai bani uhur ni sidea, gabe Naibata ni sidea do Ahu, anjaha sidea gabe bangsangku. Lang be ajaran ni sada halak hasomanni atap saninani mangkatahon bani saninani, tanda ma Jahowa, ai haganup do sidea mananda Ahu, na etek age na banggal, nini Jahowa. Ai saponku do hajahaton ni sidea, anjaha lang be ingat-ingatonku dosa ni sidea. Amen. Sonai ma das ni tarima kasih ma hubanta haganupan. Syalom ma hubanta hita haganupan, bapa, inang na maposo, terkhusus niombah nami sikola minggu. Syalom untuk anak-anak kami semua. Baik, hita haganup na hinarga ni Tuhan Yesus. Ada pernah sebuah percakapan seperti ini. Ada seorang muda bertanya kepada pendetanya, "Pendeta, apakah karena setiap minggu kita menerima pengampunan dosa, berarti kita bebas dong untuk melakukan dosa setiap hari? Karena dosa yang satu minggu, nanti ketika kita datang ke gereja, kita mohon ampun, kita mengaku dosa, maka kita akan diampuni. Apakah seperti itu maksudnya?" Ai ma sungkun-sungkun ni seorang muda on. Ibalosi pandita on ma hubani, itu adalah pemahaman yang kurang. Sesungguhnya ketika kita menerima yang namanya pengampunan dosa, maka itu adalah sebuah proses, itu adalah sebuah waktu dalam hal membentuk untuk boleh lebih baik. Bahkan kalau boleh dikatakan, itu adalah momen yang terbaik untuk bertobat. Jadi, bukan karena menerima pengampunan dosa, maka akan secara bebas, akan secara terulang kembali untuk melakukan yang namanya pardosaon. Halani ai hubani hita haganup bapa inang, bahwa sonai ma homa na masa age i tongah-tongah ni bangsa Israel bani panorang, sanggah na ilayani ni si Jeremia sebagai nabi. Coba kita bayangkan bahwa bangsa Israel domma mambaen yang namanya covenant, perjanjian. Perjanjian na mangkatahon, Israel adalah bangsa hinaholongan, Naibata ma na gabe sisombahon. Itu dimateraikan, itu dinyatakan pada waktu di Gunung Sinai melalui dua loh batu, yaitu titah ni Naibata. Dalam hal kenyataan, dalam hal praktekni, hurang do holong ni sidea hubani Naibata. Bahkan di antara sesama juga marsibunuhan. Hurang do sangap ni sidea marsombah hubani Naibata. Bahkan di antara sesama juga saling membenci. Nah, kondisi na sonai ai ma na isobut marhiteihon ni ambilanta on, bahwa nuansa perjanjian ase ulang be mardosa, maka melalui zaman ni si Jeremia, Allah memperbaharui kembali yang namanya perjanjiannya. Ai do na isobut bani ambilanta on, padan na baru do hubere hubannima. Padan na baru dalam arti bahwa Naibata sihol mangkatahon bahwa melalui konteks na ihadapi ni Jeremia yang sedang di pembuangan Babilonia, yang sedang merasa jauh dari Tuhan, yang sedang teraniaya. Nabi Jeremia pasingatkon bangsa ai bahwa Tuhan senantiasa berharap dan berharap supaya mereka ulang be malembang, ulang be hu siamun, ulang be hu sambilou, marsombah hubani gana-gana, marsombah hubani paruhuran ni sidea sandiri, tapi marilah marsombah hubani Naibata. On ma na ipagolpa marhiteihon ni ambilanta on, artini lang halani Naibata sirsir mambere parpadanan marhiteihon ni pengampunan, maka mereka akan hidup dengan dosa-dosani. Halani dia kita, kalimat nomor bani ayat 31 itu sangat luar biasa. Kita baca dulu sekali lagi. Tonggor ma, na roh ma panorangni, nini Jahowa. Lihatlah, akan datang waktunya. Waktu Tuhan akan datang. Bukan hanya untuk mengampuni, tapi waktu Tuhan akan datang untuk juga menghakimi. Wah, itu dia. Waktu Tuhan akan datang pada saat ini adalah memang benar-benar pengampunan. Tapi lang dong jaminan, bayangkan dan coba kita prediksi, anggo sanggah mardosa hita, tapi mintor ijai marujung goluh. Tidak ada lagi pengampunan. Karena Tuhan juga akan datang sebagai hakim yang akan membenarkan yang benar dan akan memisahkan yang tidak benar. Maka ai do na isobut ijon, tonggor ma, na roh ma panorangni, maka panorangni aha? Bahenonku ma padan na baru hubani ginompar ni Israel. Maka anggo ididah hita, sonaha cara ni Tuhan mambahen padan na baru? Naibata memiliki tiga teori. Na pertama, anggo ididah hita marhiteihon ni ambilanta on, nahkononku do titahku hu bagas ate-ate ni sidea. Saya akan membuat firman-Ku di dalam hatinya. On ma nongkan ai padan na baru. Anggo hinan sanggah i Gunung Sinai, Naibata mamberehon titah supaya mereka bisa baca, Naibata mamberehon titah supaya bisa mereka melihat. Tapi pada saat ini, das age hubani panorang sonari on, kita tidak lagi hanya memegang Alkitab, lang be hita horjanta hita manjolom-jolom Bibel, sehingga kita dianggap na Bibelon. Tapi hata ni Bibel on ihagoluhkon, hata ni Bibel on ai ma na isaksihon hita. Jadi begitu dia. Husuratkon ma, anggo isobut isuratkon dalam arti anggo isobut marhiteihon ni ambilanta on, nahkononku ma dalam kategori on, sihol ipagolpa bahwa itu adalah berfungsi selama 24 jam yang selalu membuka relasi pakon komunikasi hubani Tuhan. On ma na parlobei nongkan ai na isobut bahwa nahkononku do titahku. Artinya, ketika Tuhan mannahkon titah, maka aturan Tuhan itu, hukum ni Tuhan ai akan diberlakukan setiap saat. Na paduahon, isobut do homa, suratkononku do ai bani uhur ni sidea. Saya akan menuliskan hubani paruhuran ni sidea. Suratkononku do hubani uhur dalam arti, na sihol ipagolpa marhiteihon ni konteks on, ase memang panuratan nongkan ai, jangan ada alasan lupa. Jadi sebagai halak na porsaya, lang dong hape alasan saya tidak tahu, bahkan lang adong homani alasan lang hubotoh. Tapi selaku halak na porsaya, marpala-pala. Marpala-pala dalam kategori halani aha? Naibata do ma manuratkon. Coba bayangkan. Sonari mungkin jarang ma manurat age niombah tene. Untuk anak-anak kami juga mungkin agak jarang manurat ya. Manurat maksudnya menulis, karena semua sudah di jari-jari dengan touchscreen semua. Tapi Naibata tidak. Naibata tidak touchscreen di dalam hati kita, tapi Naibata manurat, artinya mengukir. Naibata mengukir sehingga kalaupun ada badai, ukuran itu akan tetap kokoh. Kalaupun ada persoalan, ukiran itu akan tetap permanen. On ma na isobut. Jadi, hata ni Tuhan diharapkan permanen ibagas paruhuranta. Hata ni Tuhan diharapkan tidak akan roboh humbani hadirionta. On ma na ipagolpa, dobkonsi ai ipaingat ma homani use bani na patoluhon. Anggo domma inahkon titahni, isuratkon homani hatani. Poin yang ketiga, itanda sidea ma Ahu Naibata ni sidea, ai ma Naibata Jahowa. Tanda ma Jahowa, ai haganup do sidea mananda Ahu, na etek age na banggal. Artini, ketika Tuhan memberikan firman hu tongah-tongahta, Bukan hanya untuk membuka relasi antara hita hubani Tuhan, tapi anggo isobut hutanda, tontu kita juga paham dan tahu apa yang menjadi harosuh. Sarupa do songon inang hubani bapa. Idingat nasiam pe harosuh ni bapa tene inang, sonai age hita bapa, idingat kita dope harosuh ni inang, begitu juga dengan anak-anak. Pasti tahu apa yang menjadi kesukaan, minimal makanan kesukaannya, begitu dia. Nah, jadi on ma na isobut anggo domma marsitandaan, anggo domma marsiarusan, janah on ma na ipagolpa Naibata. Bukan hanya sambil mananda, sekedar mananda, bukan hanya mananda-mananda sonin, adong istilah tanda-tanda hubani tokoh-tokoh tertentu, tapi mananda das hubani inner life. Mananda das hubani jiwa parbagasan, sehingga ai ma na isobut mananda Jahowa, karena proses panandaion adalah melalui isuratkon. Nah, halani ai hubani hita ganupan, inilah cara Tuhan anggo isobut kita merangkul. On ma cara ni Naibata mambakuhon hita sebagai milikni, anggo isobut minggunta ari minggu on ai ma minggu Judika. Judika, luluhon Ham ma ahu ale Jahowa. Kenapa harus diluluhon? Artini diluluhon berarti kita sedang terbatas, kita terkadang tidak tahu arah. Mase, halani aha? Memang on ma na gati i tongah-tongahta, halani gati hita ingkar janji. Coba, kalau di antara sesama atau ongga hasoman marpadan hubanta tapi dia ingkar janji, nah, marah do hita atau tidak? Pasti marah. Ketika kita marah mungkin tidak bagus lagi komunikasinya, mungkin juga ada dendamnya, atau mungkin juga, waduh, sudah merasa disepelekan. Tapi Tuhan lang na botoh atap piga hali hita ingkar janji sadari hubani Tuhan. Tapi Tuhan tetap mangkatahon, roh ma nasiam hu Bakku, na loja na boratan, ase hululuhon nasiam. On ma pemahaman janah on ma konsep na binere ni Tuhan hubanta. Untuk apa itu semua dilakukan? Hanya dengan satu kata, supaya kita pulih secara batin. Pulih secara batin dalam arti, anggo domma ikategorihon pulih secara batin, adong dua pahara na sihol hatahonon. Na pertama, ketika kita pulih secara batin, maka Naibata mambere status na baru hubanta. Bukan lagi sebagai hamba dosa, tapi kita ini adalah hamba-hamba Allah. Ebed Yahweh, juak-juak ni Naibata, niombah ni Naibata, sehingga hajuak-juakon, maka sebagai anak Tuhan, maka on ma na ginoran dibenarkan oleh iman. Hanya dengan mempercayakan, marondos goluhta hubani Tuhan, ai do hansa na ipangindo. Na paduahon, untuk bisa pulih secara batin, on ma na sinobut, Naibata memberikan benih hidup kekal. Allah memberikan hidup yang kekal, sehingga benih hidup orang percaya, dia harus dipupuk, dia harus disiram, dia harus disiangi, ase boi bertumbuh haporsayaonta. Jadi partonggoan on, marsitonggoan do hita, ase benih iman itu bukan hanya bertumbuh ke bawah, bukan hanya bertumbuh ke samping, tapi iman kita akan bertumbuh juga ke atas. Dalam arti, konsekuensi pasangapkon Naibata, semangatnya semakin membara. Konsekuensi marhasadaon hubani Naibata, semangatnya semakin dipulihkan. On ma na ipagolpa, halani ai anggo isobut hita nongkan i ai, anggo domma terjadi benih harajaon ni Naibata marhorja ibagas hadirionta, itulah yang disebut dengan benih hidup kekal. Sintong ma, Naibatangku ma Ham, anakmu ma ahu. Lang hanya sekedar mangkatahon, Ham Naibatangku. Nah, menyanyikannya pasti enak, tapi sekarang kita diminta, luluhon Ham ma ahu Jahowa, ai ahu do anak hinaholonganmu. Amin. Martonggo hita. Tarima kasih sombah nami hu Bamu Tuhan. Gabe sada semangat na bayu hubannami. Ketika Tuhan mengingatkan status jati diri nami sebagai halak na porsaya yang sudah menerima pengampunan dosa. Bahkan bani panorang on ipaingatkan bahwa Tuhan selalu memperbaharui, mambahen padan na baru hubannami. Ase padan na binahenmu hubannami bukan hanya sekedar aturan, tapi padan na binahenmu hubannami ai ma na gabe hagoluhan. Ase pargogohi Ham hanami Bapa, bani haganupan sura-sura nami i tongah-tongah ni pardalanan ni kehidupan on. Ada banyak masalah, ada banyak tantangan, ada banyak problema na idompakkon hanami. Tapi marhiteihon ni titah na baru, na domma isuratkon Ham hubani ate-ate nami, Berarti Tuhan selalu peduli sehingga pemulihan secara batin akan tetap bertumbuh i tongah-tongah nami. Bahkan benih hidup kekal mampu kami merawat, mampu kami menjaga sehingga haporsayaon nami tidak diombang-ambingkan, lang be ipulos-pulos dunia on, age pe pengahap nami sipata songon na ipulos-pulos akibat dari berbagai tantangan kehidupan. Bapa nami na i surga, iondoskon nami haganup kuriamu bani panorang on, mulai humbani dakdanak, na maposo, bapa, inang, keluarga demi keluarga, na marmalas ni uhur, goki Ham malas ni uhur ni sidea. Holong Ham Bapa, atap adong na ibagas pergumulan, marpangulaki uhurmu mampargogohi sidea. Atap adong na ibagas paruntolon, patuduh Ham homa dalan hubani sidea. Terkhusus hubani hinaholongan nami na ibagas parnaboritan, orang tua nami Bapa Sintua Darmansius Saragi Sumbayak, Ompung Deden, na tibal nuan on i rumah sakit, marpanatap Ham, jamah Ham haganupan ringring ni angkulani na mengalami parnaboritan in. Pulihkon Ham semangatni homa, ase padan na baru na binahenmu, age pe i rumah sakit ia, tapi mangahap ia, anggo kuasa ronsi holongmu rap do pakonsi. Sonai homa keluarga mendampingi, bere Ham semangat, bere Ham homa ni pangarapan hubani sidea. Sonai homa hubani orang tua nami na ibagas perawatan ope das hubani panorang on, Bapa Samah J.P. Damanik, sonai homa age Sintua J. Sinaga, Ompung Samuel, age hubani Ompung Jonara boru, marpanatap Ham hubani sidea, kawahkon Ham haganup sidea Tuhan. Terkhusus homa age keluarga na mendampingi, bere Ham semangat, bere Ham homa padan na baru, sehingga kuasamu ma na marhorja marhiteihon ni tangan ni sidea bani na mendampingi orang tua nami on. Bapa nami na i surga, bani panorang on marondos homa hanami hu lobe-lobemu, tatap Ham haganup kuriamu, terkhusus bani ari Patar tanggal 20 bulan Maret 2020, ipamasa do sidang resort GKPS Kalimantan Tengah, janah na masuhutkon ai ma kuriamu GKPS Pangkalan Bun. Domu hubani kondisi on, ipamasa ma sinode on secara virtual, halani Ham ma tetap na gabe guru sipangajari, ase marhiteihon ni kondisi na idompakkon hanami, ulang marnamoru tanda-tanda ni harajaonmu na laho sihobaskonon nami. On ma tonggo nami, balosi janah kawahkon Ham, na pinondos nami ibagas Jesus Tuhan, na totap mamasu-masu hanami. Amen. Malas ma uhurta, domma itangar hita Ambilan na Madear, na laho sihagoluhkononta bani pargoluhanta ibagas ari-ari na laho roh on, sonari mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 381, ayat 1 pakon 3, irik patumpu hita galanganta. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, panompa janah harohan ni haganup. Tarima kasih ma bani panumpakion-Mu hubannami das hubani panorang on. Sonari patumpu hanami do galangannami hu Bamu na gabe hataridahan ni tarima kasihnami. Sai jalo anjaha pasu-pasu Ham ma galangannami on, laho pararatkon harajaon-Mu i dunia on. Sai paingat Ham ma hanami bani tanggung jawabnami, tarlobih i kuria-Mu, na gabe hasaksian ni haporsayaonnami hu Bamu. Ibagas goran ni Anak-Mu, Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma galangan ampa tonggonami on. Amen. Riap ma hita martonggo marhiteihon ni tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapanami na i nagori atas, sai napapansing ma goran-Mu, sai roh ma harajaon-Mu, sai saut ma harosuh ni uhur-Mu i nagori tongah on, songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa sangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Idop ni uhur ni Tuhan Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma na mangkasomani nasiam haganupan. Amen. Amin. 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 Horas ma hubanta haganupan. Shalom, selamat memasuki Minggu Judika. Horas ma hubanta haganupan.